Hola amigos, gracias por estar en un nuevo video del canal. El día de hoy les traemos un producto totalmente novedoso como acostumbramos, así que espero se queden para el video. Gracias por haberte quedado. Como te había dicho, este es un producto totalmente novedoso, como ya ves en las imágenes. Es un producto que nos va a facilitar el tema a la hora de dormir. Es un producto que genera una, pues digamos, como purificación del aire a través de su sistema que tiene. Ahí los estoy mostrando más o menos cómo funciona. Y obviamente pues esto elimina el ronquido, a no ser de que tenga ya un problema médico o alguna situación diferente a lo habitual, que es porque las vías respiratorias se tapan y pues al abrir la boca pues se genera el tema del ronquido. Este producto pues digamos que es bastante sencillo, pero pues quisimos traerlo para que tú lo puedas conocer, así que aquí ya lo estamos presentando. Esa es la cajita en que viene, es una cajita pues bastante pequeña, entonces vamos a abrirlo inmediatamente para que miremos qué nos trae el producto. Bueno, aquí ya está. Entonces, como te decía, pues viene bastante sencillo. Viene un pequeño manual de instrucciones, ¿sí? Viene en inglés, pero pues es bastante, como te digo, sencillo utilizarlo. Entonces, el producto, como te decía, pues genera una purificación del aire. Esto va a permitir pues que respires mejor a la hora de dormir y a su vez pues eso evite que tú ronques en las noches o pues al momento de que duermas. Esta parte de acá que te estoy mostrando, no sé si se enfoca, es en silicona, entonces pues eso permite que sea más cómodo a la hora de usarlo. Vamos a ver esta parte de acá, no, esto es fijo. Acá si se alcanza a ver pues viene todo lo que es el sistema de acá interno. Acá viene todo el tema de purificación de aire. Y acá entonces pues como esto es en silicona, pues supongo yo que esto es talla única all size, para que se pueda utilizar tanto por mujeres como por hombres. Es muy cómodo, yo ya digamos que lo he usado en anteriores ocasiones, la verdad no lo había vuelto a ver en el mercado, pero pues ya que volvió decidí comprarlo porque pues a mí sí me ha servido bastante. Como te digo, pues es un producto para personas que no tengan ningún problema médico, pues digamos diagnosticado, sino personas que de pronto sencillamente roncan en la noche. Entonces esto les va a permitir usarlo y evitarse esa molestia. Espero te haya gustado el vídeo, no olvides suscribirte al canal, dejarle like al vídeo y si tienes algún comentario ahí está disponible para que lo escribas y nosotros lo atenderemos. Gracias por vernos, suscríbete y nos vemos en un próximo vídeo.